kumana chokwawa la fote limakwana dunga zembe bitsale bwanji batsiko palibe chinsi. Last week in La Forte. Udi masukire. Ile kimende kufunira kukufunda chimenda funa ino kuti ndikufusi. Nchomena kuti kodi kunyuka kucha. Abwana kwaka amunacha. Saba kuvutisa. My birthday. Sana pangelo zimenezo. Olondika muzi. No. Sana ndijani. Ndifoni kugwiriza nazo bwanje mayikiso. Zatani. Umesema nani mayikiyo? Ndio kuimba kuyamba. Ngono ndisindu kuyanka kuma kuimba abi. Ulakaza bwanji. Iwi patuma. Ine mene ni maimba na ndani mazo kuti uli ndi maiki. Ine mazimendo kukuza zokuti kuti kwa yala kwa hapa. Bwana. Ndi mmene anthu amalankhula usiku mzovula ruwa. Zilibe ntchito iwe zolankhula za anthu yiteni pameza nyumba muno ngati family imodzi. Awubasilani seweroli ndi a Intelligent Systems and Guard Services. Eni yake pangani za chitetezo. Abwana. Kodi chili bwanji? Ndazolowerabe. Ndazolowera. Kuoneka kusinda. Ndizolowera. Uli bwanji? Unabwera pa kuntchito kofazana. Intelligence? Amati bwanji? Amafuso zetifaza kugwa bwanji ntchito. Lero wanga kuti chani? Ndariya kugwira bwino china chisoma panga. Wayanka po. Wayanka bwino. Koma chipi? Mavalidwe meno ndi ati? Asta nangizokugwira ntchito. Ukugwira ntchito pa kompako? Aka. Ndiro kuzivala zimenezo? Aka. Iwe pano pali pa kompako ukuyeneka kuzivala mwakuno bwino osati zimenezi. Izi tikalemba wantchito wina ndi pamene ungazampase ndi zimenezi. Wantchito? Wankazi? Abuleso pano? Bwanji. Ndizigwira ndeka. Nakasoma Ndikufa zali zindivule ndikavula. Kuma ntchito ndizigwira ndeka. Sikuona wantchito watani? Ayi, andilandeso. Akulanda bwanji. Mufusezo munkwatira. Chipini iwe ndakonda iwe ndokona ngati sunakunda wantchito wina. Ndizigwira ndeka. So noti mbiri yanga ndiyokonda basi nanchile. Iso sichonti. Kuma basi nenda sangisiro ndizigwira ndeka. Ndapita mukavule zimenezo. Okay, bari mwatero. Kuvule zimenezo. Zimenezo sasa kuno utavala soya. Okay, ndakupandika. Nditu mami. Mai. Tuweza fikusa nkana mafoni. Si. Tangu niweze kumandifuni. Ndeba undifura bayambira. Ndero mandira na ulibe chokutondoze. Kama no maiki. Nkani yake yo mweje basi foni je. Kuna kadimeja yo ndio sapeteka. Iwe ndauza muno kuti munthu uja. Ndiwa kuchechi. Ndeba jabuso na ife busy wendini. Ndifake naona kuti anengompanga iginoko yake ichi. Kuti tipitise zathuzo. Ndiwe munthu wachechi kwanu kumpanga iginoko. Nakasina lotofunikira ndizathuzo mbere mabanga ifezo. Kusiyandi zakezo. Okay, ndio zimene makufunira mazizewe. Kuganizabe kuti ifati uchechi na zathuzo kuti tikule zithu zina zake. Ndiye muna mafuna angu nduza kuti ndazipeza chanchande ndinaona kuti athakuza mwembe. Ndiwe ngati masina palibe china chilichonse. Iyo kana nduza kuti andifuna ndiyankhe foni ya masina. Ine ndikanalusa. Ngoti mwati timaonza kuti sijalina. Sinaganizira kuti organiza choncho. Ndiye Mike ngondikhululukira. Iwe umaziwa kuti masina ndinakulesana. That's why umakana kuyankha foni. Sinaganize choncho. Ukula kwati poganiza Mike. Sindikula kuganiza. Ndizimene naona tu. Ngati ndikupanga zokuti zonse naona, ndizimene naona. Koma ndipovuta munthu uja kuziwa. Iye uja ndi udindo kuchechi. Inenso ndi udindo kuchechi. Ndizitovuta kuti tingatine kuti iye uja ndine tisiyane kapena tisamanke makowa ake. Koma simeja ndinangona be kuti ndimbabe. Sizondigwira mtima. Ndikunamize. Moti songa ndikhululukira. Ndiza kukhululukira nakukhululukira silo mweji. Komano nakukhululukira komano ndakukhululukira kuti ngati munthu. Ndiye kuti iwe undikayikira kuti nene ngamazembera ndiye uche. Ndiye ndikakausi ndikukayikira bwezi ndikumafusa nkhani zimenezi. Mari ukati ndoti ulakwise fa kuziwa chani. Iye uchati nazo aneka ndikanisana kuziwa iweyo. Ndikanakhala ine munthu omulola ndikuzi Mike. Ameja ntamulonda pangana chibwezi kale. Chifoti ameja ndamene. Ndikuze Shakira. I think sikulambira imene omakumana iwe ndine nakuzi.
kuzokhoma zimene nazona mbuyo ndi ndikuzona ngatiso zikhala zofanana palibe chomwe ndasintha bwino ndezimene tikuuza zokuti amene ujayo usandikayikire ndi amene uja iwe amene asamaziwa amene ujayo kuti amakunda amapanga za akazi asamaziwa nda olo iwezo tunadotongosapo nkhani ya ujeni yareza kuti uja tikukunda akazi nakuti ine ni mazuwa tukale olo kuchechi kwati kusana zamwitanisa so ndaina yake kukuujeni ndi munthu amwitanisa ku chechi nkhani zake zokhazokhazo ana mpasa kale woningi ndiye ukukhana ichonchi ukwanza ti machances umakhala ukayika mwina kuti akhali closer kwambiri ndindifanira kuti ayi zikanakhala njo zitachitika kale kumatona nthawi yonse ndakhala naye inene mandziwa sikandapanga zimenezo kuchechi ngati mukufuna inuyo ndine kapena kapanganiza kuchechi kapena mpangiza ine ndakukhululukirani koma maoption anga ndamenya ndekuti basi ningusiya chechicho poti kuti ndisiya udindo anthu athu ndikayikira ineyo sinanezosiya chechi ndangokuuza kuti siye udulapasi udindo kapena ngati ukufuna kupitiriza kuchechi ndikuti ndandisiya sinifuna kusiya chechi ayi misali chisankho changa chimene ndapanga kuti atiletse mwe atigwirane ndikuti ziyendera limodzi iwe ndine kunake zosiya chechi bras busy aire yaye sonokuti Pale mwana wina wake matunda. okay suta uyu brother wangu sikondoze kuza brother wako nongoza sister wako iwe sinakapuza baska ine mina dzina ndangoiva lini baska alamu wako ra Amike. unizo Ama kamba zambi zaidi. so saziwe Mulika mbwele ku nyumba yako. Antaza kuone buno bwina za kuziwa. Mama ndikandiza so mabe abena kunyumba mabosa konzeka kuze kwa mtumbo wangu sana mamuza to konzeke kai Ndina ngazimezi kuti ngauti motani. mlam iyo pangeti nende ndibwe Inelo weekend. Olo weekend mkozo bwe. ndibwe Inende koza anthu amene ndikwaziwa ino ndikoza wangu ana kuteki. Nawo ndikhala. basi kabale kanzida Nanga muzingo kumana kusojeni. ayi tipanga ndi amara amara ni udi yadi baska kuchoma kwita kuchaba kwita be Simeje zinakanika. ndipo nongoka Basi walo bandongokhala kumano namusa ena kuti yaya ndipuse nchilo ena kuma naiso asangoti ndikamusa anda kukapuchani. cheke oyu ni mulongo kwenu mimi ndindi ndibadisa kundisana nene bwana zindabo kuti yosakazi kuti yagwire nchilo kapena ndimadziwa kumanena kuti kuli matitozi anatha koma dakaenderabe chifani mafusa funa nyamata mphamvu tungatawa nchip business yathu ichi mutenge ayi ntenge kwabora sapangizi bwana kuti amula mwanga sanga ni mangisi mama ninayo nchoto kuti Siringa bange zinene zozo. mula mwanga sanga ni mangisi tingambangisetu ndolimbikira ayi samapangasa no okay andoti tikakambirana ni madamu andoti akuza Ndakupasaniso namba yangu. okay tabu basi kabazi zatera wewe Nasaba nde yakora nabindula kuzera uwo. Lamu. Umakwana. Shakira. sizi kubeba wewe Baba dress zikubeba. Zikuoneka bwino. Zikuoneka kuti zikusongo. zona Sono Shakira. Sitagwiza na bwino hata ndi mukusiya mpingo mbwera ukwe. Ndi kuti namba ya masina simwira sokhala naye. Ndi mu delete. Isekale mfoni mwanu. Dilitani foni ya masina mfoni mwanu. Kuchechi kwa umasiya. okay Aja basi di munandi pasa. Suna save Google. ya mai Foga save kwa data rugu imapeze kwa Google ikupeze kwa. Ndadirita ndadirita. Ndia baba ndo kumanitaza. ine wakandi Sisi mene tuzi kuganiza zijaru kwa pangaza business. wakandisiya Ndio si. Sokole. Moyo. Hayi wanga wamphamvu. Singizweni. Hayi neso mimi mwalikezera. Munezo. Simozo. Ndathokoza kwambiri. Yami. Kumwamba kulemekezeke. Zona. Sheketeri. Monga bisho. Hayi musayikali. Udindo hakwera. Monga bisho. Sabuna mizeni Mungu ndo pyo kwambiri. Ndipo wandira nkula. Mone pano ndine munthu osinthika. Mungu ndio na banji inu musimuta kumasiyanisa udapanda ndini munthu osinthika kwambiri kuchoka ku udapanda
ndosabwera bishop inde imene yoyo mulungu akuchita kumbali yake mulungu akundigwirisa ntchito ungakhale kuti ungakhale kunenera ndikuti ndimata kumanenera bwinobwino okay amavumbuso pya amen kwambiri amen ne mwakutenera inetu ine ndakupeza neti mukuziwa aprofeti acha anandipasa mipingo wakwachiswe wakuchigumula ndo so chimene kwambiri chimene ndabwerene kuno ino nthawi imene jawo ndimaona kuti zama computers mazisata kwambiri so ndachiona chinthu cha nzeru mmene mulungu andilankhulira kuti ndikupeze mwapadera kuti mukhale mbali yanga bakavovuda pamene zivuta bwanji okay nangasine ndi kumbali ya profit kuja ndikumene ndimapanga china chiti chonse ndimendesa china chiti chonse chokhoza ndi mipingo yonse imene akupasani china chiti chonse ndimapanga ndine okay of course musanapitiza pamene ndikuziwa kunena kuti china chiti chonse mapanga ndine koma ineyo kuziwa kunena kuti anthu ena asanatiziwe bwinobwino koma mukakha kunena kuti muli ndine ndikuti za ine zipita patsogolo tifanana kuti maposta muzilipangira komanso makata mbirimbiri tizitha kumwaza bwinobwino ntchito iyi ndekha sindingagwire ndi chifukwa ndilakhala ndaona kunena kuti ndilakhala ndi inuyo ndikuti zinthu zindichitira ubwino chifukwa tingoyerekeza kunena kuti kwachiswe anthu akaneja sinakumane nawo sindikuziwa bwinobwino kuti ndikayang'ana mkatimo kuti ndigwira ntchito ni ndani mulibe amene ndikumuona ndiye chabwino ndachiona kunena kuti ino ndine tigwire ntchito koposa ndikatenga wina ake munthu una kuti sindikumuziwa mapiraka azandiukiratu okay chimene ngakuze na bishop muli pano kukhala kuvuta kuti mwina ndisunthe kumbali koma chimene ngatokuuzani ndiona kuna kuti chifukwa chino kuti machechi osacha mutaona zoti ndimapanga madata ndine pachina chilichonse zokhuza na makompyuta ndimapanga ndine so chimene ngapanga apapa ine ndikhabe ndili kwa profeti komweko komano kumbali yanu ine ndizingokugwira ngati ma private kuti zingogwira ntchito ngati ma private ndiye muzigwira ntchito ngati ma private kuti ine ndizipanga post country ndiye nangasi chimene chingachona kuti uku ndikugwira kale ntchito iyi ndikugwira kukuyi so ndikabweranso kwa inu kuti ndigwire ntchito imene mufuna ndigwire ndikugulisa china chonse chithekatu chabwino china chonse chitheka komano ukuku ndizingogwira ntchito motani mungokuthandizani mukandifuna ndipange china chilichonse chifukwa chimene ndaona panopa ndiona kuna kuti ndisunthe uku ndisokuno zinthu zambiri ndita profeti aja zambiri zibalalika monga ineyo nyukama mukuyena kuti mundisate cholinga choti anthu andizolowere bwinobwino sono aprofeti mukalimbana nawo waja zawo zinayira kale munditenge chimene ndikupangira mutivesese inuyo mwapeza mipingo feni munaukira munagenda kumene kucha sindinaukire ndikuze ine ndikhale kwa profeti kucha naneso ndikhale mmene makhali neniyo mucha ndizaukireso naneso zandizulire mipingo yake nangasogoleakuchira kufaja mipingo chakuukira inetu sindinaukire chimene muze mulungu anandilankhula ndio kamene chandimayitanira sogoleri masiku nikagwisa ntchito boza palibe kuti palibe olo panono ine sogoleri ndikuzwani ine somukulizi ndiye musandiziwe panopa mundiziwe kuuzimu ndichapo ndifuse nditakhala ndabwera kumpingo wanu kwanuko ndikazaukire muzani basa mpingo wake kuti nakasi ili mwachitolalo fori munaukira makola uchechi mazakenda ine sindinaukire amene chandimayitanira bishop sindinaukire inu sogoleri kuda kuja ndifali pekani kuna kuti mufase iyo ndikagwira se ndipene muka kongera adeda banda bano seona banda sodo na bishop ozozedwa nditu okay bon sharp bishop banja mwende banja mwende ajibi afika mimi nipo damini banja hilo zilimo sokolele nje tibasi naliki yaja ndani samafuna kulia
Ile sunanenda hiyo nami. Bishop. Mwana mwajibimu? Awa. Sibiki kazi wangata. Chani? Ndimai Tanzania bamwe. Mandi. Azona. Zafika bamwe nevo? Chibini Tanzania. Ndikazi wanga mimi. Nituchukule kudeo kamili kuti mai Tanzania kundipasa ubusa azakaso mai busa mimi kudera mukati musalankhule amene ndinena uchochita kuberedwa nkopya ndipo kumapweteka kwambiri munthu umavutika kugwira ntchito kwa nthawi yayitali kuti upeze katundu ndi wina angobwera nkuzakubera zonse mkanthawi kochepa musadikirire izi kuti zikuchitikireni tetezani mioyo ndi katundu wanu ndi Intelligent Systems and Guard Services tili ndi magadi ophunzitsidwa mwa ukadaulo odalirika komanso odzipereka kuteteza nyumba mabizinesi maofesi ndi malo ena ofunikira kuphatikizapo timayikanso ma alarm systems CCTV cameras ndi njira zina zamakono zotetezera miyoyo ndi katundu musasiye chitetezo mangozi sankhani akatswiri odziwa ntchito tiimbireni foni pa nambala izi 083 865 075 kapena 093 865 075 Intelligent Systems and Guard Services eni yake pangani za chitetezo. Kana mundu wimba wona tena mwana zona bwana ni mfotani. Ewe. Bwanji ababa kodakula wabeza bwana. Ababa wazuka kumana wafoka. Awusanzabe? Hayi sana sanzisa. Iwo sakuyanka mpaka na vanhu. Ndakuganiza njani? Vakubvira nasi. Wayanki. Ndaimbira kuimba mujasi kuimbira usiku muda ayankawo. Ayanka msadanda uli. Ino msadanda kuiva kana zazo rino kwaimbira uli mwana kudwa nimazisiya ndizakakhautisa kwamba phone ndakasanga ka phone mangu zisiya kwa baba chifori. Wewe unakhani nini ndamba ngalango bakasendo ngopla le kuchipatala mwanayo? Tona. Paka na ikadulesi. Nero neni zingoimba basanami. Apa neni zingoimba kaya alibanchiro ka kutani. Ayanka kuna. Nina kudiro funa sakuiona. Hello bamba Jess. Nuwankwa nini kodi? Taba sendi phone wa ime yake nufuna muna nga bwanali. Taigege zinyo. Iwe. Inaenda kusa namba. Phone yende ya bwanali kama ndaimba phone yanu. Mwaimba phone ya munanga. Amuna na bwanali ho? Tatanga phone yo basi bwanali ho hule iwe. Mai, msalimane ndini. Mwava, salimane ndini. Iwe mungu mvesesta, mungu vomeleza. Ulima muna ayo mwalepea kumusta mala bazali jato. Iyo kanda kula zimezo kulenga liyo kuzwa zimenu kwa ibila phone bamba ya mwana wenga. Tabase phone enega phone osani nyase. Hawe mea ndilipe. Iwe tatenga phone wabase mwana ata kudwala kuno. Tabase phone wewe hule galu wakubala. Tatenga phone wabase aini yake. Iwe nduwe kisiru njoje. Fasila nunga maji. Choka wewe galu sani nyase. Nukutenga phone wabase aini yake. Kuma iwe ukuzwa kunogo kuti kuzotani? Ukuzwa kuti wanya walipiro kunogo? Atire madani tire mwogo. Tani wasiso ni ngoma. Choka ajisiru taidule. Tamuna yadile fasi we tamuna yadile. Ndoma inafika? Ndipo inafika iwewa. Ngoma ninathokoza kwambiri so.
zazing'ono iwe 200,000 ndiseje yanga ngalizoli kontena munatenga magineja ndi pang'ono iwe zinondichitira iweyo umazako odi umamuziwa munthu kumane mavuto simunkati nina nthawi chayo kuti ife chani okuukirani takuukirani apa simaonani moyo wathu nkhani zitha nanu moze wende chibwezi chinasala pang'onong'ono kuti chiti ndinali pa mavuto iwe nkundigwira dzanja iwe sache darling umakwana iweyo ndeyamakiyi nokutsafutaso sijakontena ndakamuonesa zatheka kutsafuta nomakiyi kuti aone mkati muti ndinoda nkundipasa makiyi mudzi basi ndioganiza bwanji osangogula bwanji kontena sozuwa chani kati ndama ndinayo ndeiona ngati koma mukuzonzori mutengaso ina ndinayiononga ndekatondo chano anabwerana ndechimene ndifuna nokumudza uziva ndomaona ngati ndingumudesa ndingumudza kuti ndingumudesa ndoti ko ndipezera anthu ndauti ndauzazinza ngenacha susamaodaso katundu ndauti tibwera ndeno chimwe titachite eya uzangondembera foni ndikazakhala ndinaye ndizangondembera foni kubwera toda katundu chanchani waiona ndekuti ineyo ndisamuza kuti kusachani katundu tizingomudesa gemu yodesa inde ndiyotenda nditosangagaiza zakambasa zakauntenaso sangaganize iwevo ndozakhala bwera ndeundi ndazinzangachi itakutenga katundu eseyona kusiyana kuti ukakhaleso mumo ukangokhala uzigulisa chimodzi bola ndekauntamepangaiganizira ayi aponde basi umakwana iwe ndikwana pamene bwa wasaifoilisa ayi iyo ndekhale mwe ogemu ndali mmanja mwako ndipo kwambia wizizirisa ndekuti ndagwidwa basi ayi ife tipanga zomwe zindazinzanga ndoti ndayimbira ndikayimbira ndekuti ndikuuza kuti nthawi yoyimba ndizayira kukuuza ndamutazakaenani modziyo iwe uzayimba theketi imeneyoyo yoyiona umakwana iwe pano iwe hayi pano nachitola ise uliboyi weela kutsikunafoilisa gemu yanu ichi iwe munthu ameneja bwe ndiwausiru ndipo ndikati wausiru ndomvesese iye iwe ndakulira tandione nzikakhala busy foni kechi ati nzikazijambula ti message ndizintumia ndikukuza ine apa unachita bwino anakaza bwanjiye nazoti uyuyu zosapindulisa olo mpang'ono ndipo imene ndende mistake ndipo singachito lafita kwathata ndiloza ineyo ndikakhale busy ndintumizire ayi bwa ndizikhala komano anavaya si bobe katundu ndama naukasi katundu bola chichose chikuyenda business pano iso naonani watolera iwe nazitolera basi wetisipita ndikuyankhula ndikuyankhula fine Sumeju basi ungu chuka nyumbamo ndikaribu usakhala babwanju nafuna ndikaribu kuti kwata kwatani kumene majo bwanji wote ngawasi nimangufuna ndikaribu zona abapatani chabwino abapatani ndikhalabe chifukwa cha mawanu kapena muno tsopano inofoni mwaiyambira nyumbamo mpaka nakuzafika panjapa muucheza ndinene mwayambira tu mkati munthu kodi wenu umaona ngati ine ndino ine ndino umaona ngati abweresani Fiona komande munakondana zenizeni ndi Fiona sinangazona za mabuza sinangamona ngati zime majira inenese ndimapanga zomwe sichocho inema junior mmanditenga ngati ndani mmanditenga ngati bambo juu amasina ndimukamanena kuti zimene mapanga ino zomaona ngati ine mapanga ja mapanga zijani maju munasiya kuri ino munthu apepesi cha mtumbu anyine ndinasiya liti ndipo sikuti soti naiti zibwenzi toti bwanji munthu amene amaoneka ngati mwina ndinapanga naye phuma sesalome amene anangooneka ngati toera anabwera nyumbamo komano enawo nduzeni basi takhalire sinima yankhula nduzeni majunior from now onwards muziziwa kuti masina amandikonda kwambiri maju
mutakhala kuti anthu amalowana mmitima bwezi mutaona kuti bambo ajuwa anasintha mavesesa ineyo Esther ndimakukonda kwambiri Esther umvetsetse ine makukonda kwambiri ko mukandikonda tukale tili pachibwenzi even now ndichimene ndikukuuza iya pano pande munasintha iniyo mutangayamba kuona matako akulu basi munasiya kundikonda munachita kuyiwala chilichonse chimene takhala tili limodzi nyengo zonse zimene takhala inuyo bwanji osakhala ndi mtima unena kuti tibwererenso mmene zinthu zimakhalira ine sizimandisangalatsa manje mutili limodzi nyumbamo ukhanga kuti tili pa udani zona you have to understand me munthu amalakwitsa nimafika so nthawi ina amakhala so munyengo ina kuti koma mmene analili munthu uyu ineyo I want ash the verse is saying Maju I love you inezo kuti mandiko ndinalakwitsa inde komano apapa mvesesani let's be together okay let's be together osati zimene mumwapanga nyumba ine ndikati ndikuita bwera nikuno ndikupita ndokachapa tabwera nikuno what's that am I your husband kapena muna mwake munthu wongobwera lero ababa banja likhazike libwerere banja Maju sibwinonso kuti muchite kundifunsa inuyo mukuyeneka kungonena kuti chabwino ndamva there is no way so muzindifunsa kuti kodi apapa banja pena nonde ndidziyambana naye kukukayikirana chifukwa anthu akalakwirana amakhala pansi that's why ine ndagonja kubwera Maju ine I love you so much let's start afresh ndamvatu ndeti sana ayambe china chili chose tipite kuizisa tikayizise tikayizise magazi ino ndine banja likhale muno bwino ndiye amene akukana ndani akumene akukana Maju amene akuoneka kuti angazengereze zimenezo ndani andi inenso ndinatsapa ngono kuti ndikuuze nezimenezo kuti tikayizise yes because you remember nanu munazachoka pano ine I was perfect I was waiting for you yes inu munazachoka pabuzi pano munasachoka munakhalapo was it 2 weeks or 3 weeks ndakwewa pang'ono kodwa iniyo mukufuna nkhani yonse kuti ukomereni niyo babacho nkhani ndoti tikayizese ina kuti ndizikhala nyumba palibe vuto even ololero chifukwa ineyo ndikunena za lero ifuti utatenga nthawi tisanakhale pamodzi tatenga nthawi pano tokuthamangirano close to 3 weeks zona Maju ololero kuti tikayizese palibe vuto chabwinga khani we basi khani kai I thought kuti titaunyambo imawa titipita mawa takhalani mupuma siphuma koma inuyo ndino akazanga takhala nthawi ngati mwandipatsa condition yonena kuti tikayizese mawa tipita ndipuma mawa tipita chimenecho ndichoyamba chachiwiri mukazangochitaso mukazangopangaso zimene mumapanga mbuyo zichi ndanena kuti zimene ilakanichete tunaneso ndiyankhule mukazangoti mwangochitaso zimene zichi zibwenzi 55 sopano inu muzakhala nazo kandi 5 kandi ziwiri kandi 7 inazakhala nazo 5 I cannot do that inuyo nomwina mwina ine nzachita inuyo simuzachita kuti mwachita kale mwatopa ine ndizachita mukazangopangaso wina azalowera uku wina azalowera uku omwe amakupatsilani seweroli ndi Intelligent Systems and Guard Services ene yake pa nkhani zachitetezo ngakuchele chozemba chinakumana chokwawa lafote imagwana ungazembezemba bitsale bwanji atsiko palibe chisisi moyo supanganika tsikulina zisaulika chozemba chinakumana chokwawa tsikulina zisaulika moyo supanganika lafote imagwana chozemba chinakumana chokwawa tsikulina zisaulika